Welcome back to my YouTube channel. Pini nili nang litum han na pachini ji lake Vestige long a presentation se nili nang litum han pachini ji Vestige ke India company la pen ke India #1 direct selling company lo. Ilitum a turnover bang ilitum langdam thuik na 2004 to 2005 aning kan ke 5 crores anwe. Seta me on 2020 to 2021 ke 2729 crores an leik lo. Pen company profile Vestige amhanga theke 2nd June 2004 aninkan Vestige a founder ke Gautam Bali sir MD lo managing director lo Gautam Bali sir ke lapen ke Conwar Bir Singh IIT management lo lapen ke Deepak Sut sir marketing management alang litum bang athom chelang petpensi laso a company amhang pathek lo 2nd June 2004 aninkan Gautam Bali sir ke 12 years experience ke dotang lo kapre company lo hodak akheno akemi pangrum pet pensi akheno ne warlab lo akemi ansi and chotlo la pensi alangli methang experience 12 years experience do data pitsi alangli methang company mang pathek lo 2nd June 2004 ningkan la pen company a vision bangke Vestige a vision bang ko pilo financial freedom tangka freedom lo pen ke time freedom apor freedom lo pen ke healthy life e oge pranda mesenang jipu company pen eli tumhanang mathasi food supplement anda meli tumhanang salam pilo lalo Vestige long eli tum ke claim nang jakam ke Sony we two types of work first akamang ke change your shop dukan chilarnang po first akamang ke kosono dukan chelari ke ilitum kechengsi non bangke kechengsi ke old shop mate local shop ilitum bihek pen non an konatsi ilitum hormu hortar chenam namboma laso adokan phale ilitum chethanik na ilitum bojar pen tame mate hemadung arailom pen tame ilitum phan sabun sia ke ba sabun se tame ilitum han sika sirkap sika nirkap penang pg ma ilitum han discount pg ma nang pipi mati ahom long ko ansi tok mal so anam ateng sili tumhan nang enji mati di la pote abana dokan long ke discount ame ili tum long ik elo la pen ke offer ili tum bojar long pen suri si ba hormu mate suri hini ba hormu chiklo yon a farman phan ili tum hormu che wanu polote ili tum han 10% ba hormu akijo nang pidun ji maili tum han nang pidun de mati di pote ili tum ke abana dokan long ke offer same long ik elo la pen ke income ilitum abana dokanong pen hema hormu kachin nam pen ilitum account sekai si hini nang chethabima nang chethap themati pote all shop long ke ilitum discount amelong lelo offer amelong lelo lapen ke income tame long ik elo non ilitum chethanam thuina new shop e kopilo Vestige lo new shop bangke ilitum Vestige ong bangke discount amelong ji a hormu 10 ason tin long ta each and every product song ta ason tin hormulong ta 10 to 20% ilitum discount long po lapen ke offer bang ke dok pigan sita menili son thom offer si nang litum hana pachini ik chotpo first offer la bang ke 2 to 17 ke repurchase offer nang litum 2 to 17 ada suri si hormula chenam dam lo polote nang litum 10% hormu ke join nang long ikpo lapen nang litum long suri hini hormu chenam dam lo pote 10% hormu nang litum ke join nang long ikpo lalo first offer bang ke second offer bang ke 2 to 7 bang lucky draw labang ke achik loyon wang se chelare gwa 2 tarik pen 7 tarik ada ahut pen ke tv doji ahut pen ke laptop doji ahut pen ke Thailand trip doji lason lo mane lake bang kora pho mate bang phongke phan lason se ingwai pon jong si nangli tum yong si nangli tum alak do nangli tum abhat do pulote nangli tum la so offer ta me long don ikpo 2 to 17 ada nangli tum hormu 2500 mate 2200 lason hormu chenam damlo pulote nang litum laso offer ta me laso lottery ta me pathudun iklong po nang litum lalo inke third offer bang ke 2 to 12 nang litum yong si 2 tarik pen 12 tarik ada nang litum 100 pv a per month nang litum hormu chenam damlo pulote continue ja chekloyon plipan hormu chenam damlo pulote nang litum 2500 hormu ake joy pen nong po chekloyon plia philo pulote lapan ganang litum yong si 60 pv aphan 2 to 12 adak nang litum 60 pv hormu chikloyon pli phan chenam dam verlo polote chikloyon pli a phike nang litum 1250 rupees a hormu ake joy pen long ikpo lapan ke income dam me 5 to
11% nangli tum income dame long ipo nangli tum hem hormu chenam namen si income ange long ipo nangli tum ko so level long sedoma nangli tum long si 5% long sedo pote 5% income long ipo nangli tum yong si 8% long sedo pote 8% income long ipo nangli tum yong si 10% long sedo pote 10% income long ipo nangli tum yong si 11% long sedo pote 11% atangka long ipo nangli tum ko so level long sedoma la so level atangka long ipo first akamang ke lah no dukan chilar nang po nangli tum mathano lasi abana dukan se ke mema non akimia dukan ma abana dukan ong elitum discount da melong le offer da melong le income da melong le sida me non akimi dukan ong ke discount da melong offer da melong income da melong hem hormu chunam non chot kan se tangka long po akimi dukan ong ke la sinangli tu mathai tha akimia dukan se ke mema abana dukan se ke mema la pena second akamang share mane cithanang po jirpo donrap tebok terai tuman cithanang po laso alle nang pachu enu nang po la tuman ta nalo akamang ke pote la soniwet akam nang ni tuman ko son la joy kema sum uji asong nalo apen ke ilitum la sonia kame klemben ko pipia alle lo ilitum ke long jike 10 ways to earn income ilitum 10 ta income long po la sonia kame clemency first income mang ke 10 to 20% ke retail profit long po ilitum inke second income mang ke 5 to 11% ke performance bonus long ipo la pena third income mang ke 4% branch building bonus long ipo ilitum la pena fourth income mang ke business building bonus 14% long ipo ilitum la pena 2% team building bonus long ipo ilitum la pena 3% ke travel fund long ipo ilitum la pena 16% LOB long ipo leadership overriding bonus la pena 5% ke car fund long ipo ilitum la pena ke 3% ke house fund long ipo ilitum la pena 2% ke elite club bonus long ipo ilitum la lopini nili nangli tum hana pachini ji alam ke lahen lo vestige a presentation lo nangli tum jong si 10 ways to earn income la 10 ta a income ke chapalong ji ko soni chapalong mala so apu thang nangli tum jong si chining tung pulote nili channel bang nang subscribe don igdano la lopote nili next video long nangli tum thek iglong po ko son si la 10 types of income chapalong ji ma nili pini a video bang ke la pon si kang ton lo la si nangli tum jong si nili channel long akimi lang pulote nili channel nang subscribe don igno la lopote nangli tum lanzo se knowledge lanzo se information nangli tum long ikpo next a video long la ilitum chetong tweak na kardom kadoba we phanta